Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve ürmetli dindaşlarım, muhterem cemaat, Bugünki vaazımızda inşallah, aslında er vaqıt yapqanımız ve temelde bilgenimiz şeyler amma, elbette ki, bazı inceliklerniñ olğan bir mevzu. Bu da qurban meselesinde diqqat etilmesi kerek olğan şeyler. Yani qurban degenimiz illa qurban bayramında soyulğan ayvanlar degil. Elbette ki, bizler bilemiz, adaq qurbanı bar, aqiqa qurbanı bar, bala doğğanda onıñ adına soyulğan ayvanlar. Elbette ki, Qurban bayramında bizge hanefi mezhebinde olğanlar içün vacip olğan qurbanlar. Yani ayvanlarnıñ dinimiz boyunca, dinimizge köre soyulma usulı, soyulma adabı aqqında bir qaç söz aytmağa isteyim. Elbette ki, bizge Allahtan kelgen her şey, bizge tek elâl olğan şeyler qullanılması mümkündir. Allahu Tealânıñ bizge yasaq etken şeylerni bizler taşlamaq kerekmiz, qullanmamaq kerekmiz. Onda büyük bir emiyet, büyük bir ikmet vardır. Allahu Tealâ, meselâ, bizge qoy etini, Ondan soñ tana, işte, büyük baş ayvanlarnıñ, deve etini elâl qılıp, domuz etini, meselâ, haram qılğandır. Onda büyük ikmetler bardır, biz onıñ içine bugün kirmeycekmiz, o mevzuğa. Yalnız diqqat etilecek şeyler şu, her şey usulunca yapılması kerek olğanını bizler bilemiz. Allahu Tealâ bizlerge her şeyni güzel yapmamıznı istey. Allah güzeldir, güzel olğan şeylerni sever, dep buyura Quranda. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde şöyle buyura, Allah er şeyde güzellikni emir eter. Bunıñ içün öldürgende güzel öldüriñiz, dey. Soyğanıñız vaqıt güzel soyuñız. Yani, sizler ayvanğa eziyet vermeyip, ayvanğa eziyet vermeyip, o ayvannı qurban etkeniñizde bu şekilde, güzel bir şekilde onıñ canını alıñız. Yani usulğa, adapqa köre alıñız, dep buyura Peyğamberimiz. Pıçaqlarıñıznı, dey Peyğamberimiz, yahşı qayrañız. Pıçaqlarıñızı yahşı qayrañız. Yani maksimum, yani soyacağımız ayvanğa eziyet vermemek içün. Elbette ki, bazı ayvanlar soyulğanda biz buña pek diqqat etmey bazı qasaplar. Ayvanıñ ögünde pıçaq qayrarlar. Buña da diqqat etilmesi kerektir. Yani Peyğamberimiz dey, bir böyle pıçaq qayrağan adamğa bir ayvannı soymazdan ögüne, sen onı kene mi bir kere öldürmege isteysiñ, dey. Yani bular, o ayvandır. Allah'ın bir yaratqan bir varlığıdır, o her şeyni duya, issete. Onıñ içün her şeyni usulına köre, şeyine köre, yani şartına, şaraitine köre bizler yerine ketirmek kerekmiz. Meselâ, bizler elâl et aşamamız içün Bismillahi Allahu Ekber dep aytmaq kerekmiz. O etniñ elâl olması içün. Meselâ, insan unutqan, ihmalkârlıq oldı, o et aşalır. Amma bile-bile onı aytmağan insannıñ soyğan eti aramdır, aşalmaz. Elbette, Allah'ın adı añılmağan Ayvanlar haramdır dep buyura Quran-ı Kerimde. Sizlerge domuznıñ eti, qanı, qan ve işte ölüsi yasaq etildi dep buyura Allah Quranda. Ve Allahtan ğayrı başqa birevniñ adına soyulğan ayvanlar, ayvanlarnıñ etleri haramdır, dey. Bizler, demek, bir başqasınıñ adına soyğanımız vaqıt, işte Allah adına soyulmağan ola o ayvan ve o aram ola. Başqa diqqat etilmesi kerek olğan husus, Meselâ, ayvanlar soyulğanda qıblağa yatqızılması kerektir. Qıblağa taraf yatqızıp ve Bismillâ, Allahu ekber dep bu şekilde soymaq kerekmiz. Ondan da ğayrı, onı soyğanımızda, ayvannı soyğanımızda, İşte, soyğan qasap musulmanmı olacaq, hristianmı olacaq? Hristian bir adam ve ya yahudiy bir adam soysa, o qasapnıñ soyğan eti arammı, elâlmı? Böyle sualler de kele. Elbette ki, musulmannıñ soyması daha üstündir, daa güzeldir. Musulman adam daha da güzeldir. Amma eger böyle musulman adam eger tapılmasa, meselâ, qoy yemledi ölecek. Yemledi ölecek. Evde de erkek kişi yoq. Meselâ, qadın çapa qomşuğa, bir misal işte ketireyik. O qomşu da hristian bir adam, ehli kitaptan olğan bir adam, kelir o qoynı soyar. O soy, o qoy elâldır. O et elâldır. Meselâ, Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizge ne dey? Bugün dey, siziñ içün Yahşı şeyler elâl etildi. Yahşı şeyler nasıl? Elâl şeyler yahşı şeylerdir demek. Ve taamul-lezîne utul-kitâbe hillul lekum. Yani ehli kitap, yani kitap verilgen ehil, hristianlar ve yahudilerniñ aşları siziñ içün elâldır, dey. Ve taamun ve taamukum hillun lehum. Siziñ de aşlarıñız olar içün elâldır. Olarnıñ aşları siziñ içün elâldır, siziñ aşıñız da olar içün elâldır. Ve devamında da vel muhsanatu minel mu'minat vel muhsanatu minellezine utul kitabe min qablikum. Sizden evvel verilgen işte din Yani hristianlıq ve yahudiylik, işte, bu qızlar siziñ içün elâldır. Bağlaymız biz bu siziñ içün elâl qılındı degen şeyge, ayetin başına. Yani, onıñ içün bizler deymiz ki, musulman bir erkek hristian ve yahudiy qızına evlenişi mülkün, mümkündür. Bu ayetten yolğa çıqsaq bizler. Bu ayet bizim delilimizdir. Maide suresi beşinci ayet. Bizim aşlarımız, bizim soyğan etlerimiz, meselâ, ayvanlarımız olar içün elâl, olarnıñ soyğanları bizim içün elâl. Yalnız, diqqat etilmesi kene de olğan bir husus bar. Her hristian hristianmı? Her musulmanım degen adam musulmanmı? İşiñ içinde bu incelik de bar. Onıñ içün hristian, işte, öz İnciline, öz, işte, şeriatına işanıp yaşağan adam, yani hristiandır, ehli kitaptır. Amma başqa bir şeyge inanğan, tabınğan, putperest olğan insan, özüne ne qadar hristianım dese de, o putperesttir. Putlarğa tabınır ve onıñ soyğan, yani ayvanıñ eti elâl olmaz bizim içün. Yani bu ince bir noqta, ince bir noqta. Bizler et alğanımızda nege Bizler diqqat etecekmiz. Meselâ, bir pavilyonda etler satıla, qoy eti, mal eti, domuz eti. Müim olğan, qullanılğan balta, meselâ, kütük. Bir kütükte parçalanamı o etler, yoqsa kütükleri ayrı, baltaları ayrı, pıçaqları ayrımı? O. Em domuznıñ, em başqa elâl etlerniñ satılğan yerler, yani o etlerniñ bir-birine qarışma ihtimalı yüksek. Onıñ içün biz buña diqqat etecekmiz. Yani kütükler ayrı olacaq, piçağı ayrı, baltası ayrı. Amma, işte, ondan da aytqan, evel aytqanımız kibi, hristianlarnıñ ve yahudilerniñ, yani ehli kitap, daha evelden kitap berildi, peyğamber keldi olarğa. Allahu Teala da onıñ içün olarnıñ soyğan etleriniñ elâl olğanını, bizim içün elâl olğanını ayta. Yani, bu biraz şeyden bizler mevzudan tekarançıq tış çıqtıq. Bizim bugünki aslında lafımız ayvannıñ usulına köre soyulmasıdır. Soyulmasıdır. Yani eki çeşit soyum var. Zaruriy var ve ihtiyariy var. Meselâ, zaruriy olğan soymaq, yani kesim, meselâ, avcı ormanda bir av avlay. Onı urdı, tüfeknen urdı veya bir şeynen urdı, o ayvan daha ölmedi. Onı birden kelip soyması kerektir. Eger ölgen olsa, o et haramdır. Çünki ölgen, murdar oldı endi o et. Ve atmadan ögüne tüfegini Bismillah dep atması kerektir. Avcı, ormanda, meselâ, çölde, tarlada, qayda olsa olsun. Meselâ, ne içün bizler soyulğan bu ve satılğan tavuqlarnıñ aram olğanını aytamız? Çünki elektriçestvonen olar öldürile, yani aslında şaşmalatmaq içün, onı areketsizleştirmek içün yapıla bu. Meselâ, büyük baş ayvanlarnı böyle hançer soqıp boynuna, onı tüşüreler yerge. Doğrumı? Ve bazı ayvanlarnı toknen urıp şaşmalatalar. Esas olğan, ayvanğa eziyet, zarar vermemek. Eger de eger bu, eger meselâ toknen şaşmalatılacaq olsa bu ayvan ve oña zarar ketirmeycek olsa, Bunda bir problema yoq, zararı yoqtır. Amma meselâ, biz epimiz bilemiz, bugünki soyulğan tavuqlar fabrikada razrâd, büyük bir razrâd berile, voltajı büyük, yüksek berile, olar da suniy yetiştirilgenleri içün ilâcnen, bilmem nenen işte, 40 künde östürile o tavuqlar. Olarnıñ çoqusı dayanamay o voltajğa. Olar öleler. Büyük bir qısmı öle. Soñ konveyerde kitkende, onıñ başı, o endi ölü ayvannıñ başı kesile. Onıñ içün biz deymiz olar haramdır. Haramdır, çünki ölü etni aşay insanlar, ondan haberi yoq. Yani, eger de eger usulına köre elektriçestvonen bu toknen eger de bu mesele çezilecek olsa, demek voltajı tüşürilecek ve o ayvannıñ ölmeyecek qadar şaşmalaması kerektir. Öyle desek, er alda yañlış olmaz. O zaman elâl olur, bizim qullanmamız da mümkün olur inşallah. Yani. Bizler bunı er daim aslında yaşaymız, er kün bunı yaşaymız. Amma bazı inceliklerni işte köz ögüne almaymız, bazı şeylerni bilmegenimiz içün, bazı şeylerni ihmal etkenimiz içün. Yani, her şeyniñ bir usulı bar, usulına köre bizler yapqanımızda Allahu Tealânıñ razılığını qazanırmız ve güzel, güzel bir meyva aşağan olurmız, elâl bir meyva aşağan olurmız. Onıñ içün bu, bu hususlarğa, bu hususlarğa bizler er daim, er daim diqqat etmek kerekmiz. Meselâ, bu hristianlarnıñ, dedik ya, soyğanları elâl. Meselâ, ne içün men öyle bir sual soradım, er hristian hristianmı? Adam, meselâ, Üzeyir aleyhisselâmın adına, onı Tañrı dep eger, İsanıñ adına eger şey soyacaq olsa, mal soyacaq olsa, o et aşalmaz, haramdır. Allahtan ğayrı, çünki. Yani bilemiz ki, bu hristianlarnıñ, elbette ki, bu itiqadıdır, inancıdır. Olar işte İsa aleyhisselâmnı Allahnıñ oğlu dep qabul eteler, babanıñ oğlu işte dep aytalar. Amma bular esas yollanılğan İncilde degil de, daa soñraki konsiliumlarda qabul etilgen şeydir. Papazlar toplanğandırlar, bir konsilium, Efes konsiliumı, Konstantinopol konsiliumı, başqa-başqa konsiliumlarda olar, işte, İsa aleyhisselâmın, işte, bir insanmı ya da bir ilâhiy tarafı da bar, ya bir Allahlıq bir barmı adamda, çünki babasız doğdı. Olar oña bir ilâhiyet atf etmege, bağlamağa tırışalar. Bizler de işte olarğa deymiz, o zaman birinci insan Adem aleyhisselâm babasız da, anasız da doğdı, bu dünyağa keldi. Onıñ Allah olma derecesi daa yüksektir, ihtimalı. Yani bu, elbette ki, ayrı bir mevzu, amma kene de, yani hristianım degen er hristian, hristian olmaya bilir. Musulmanım degen, men musulmanım degen, köksüne urur adam men musulmanım, amma aslında olmaya bilir. Bizler de bunı körgendirmiz, Peyğamberimizniñ hayatından başlap bu küngece. Onıñ içün bu ince noqtalarğa bizler diqqat eteyik, soyğan mallarımıznı elâl, temiz, pak olması içün ğayrette bulunayıq, eziyet vermeyik, pıçaqlarımıznı yahşı qayrayıq ve eñ esası diqqat etmemiz kerek olğan şey, dört tane şartımız bar. Dört tane şart. Ayvannı soyğanımızda ayvannıñ dört damarı kesilecek. Onıñ dördünden üçü, üçniñ kesilmesi farzdır. Mecburiy, elâl olması içün. Birincisi nefes damarı, nefes borusı. Ekincisi onıñ aş borusı, gırtlağı. Üçüncisi, yaremnaya vena degenimiz şah damarı, sonnaya arteriya da deyler bu halqnıñ içinde. Bularnıñ kesilmesi şarttır. Bularnıñ kesilmesi şarttır. O zaman, o zaman bu soyğan ayvanlarımıznıñ etleri elâl olur. Ekige bölgen edik, zaruriy, yani şeyde, ormanda atıp yaralanğan ayvannı soymaq zaruriydir. Daa canı sağ olğanda onı soyacaqsıñ. Amma daa çoq o yerde o termin qullanıla, amma İhtiyariy, yani bizim initsiativamızğa qalğan. İstesek evdeki ayvannı, işte, baqamız, soyamız, istegenimiz vaqıt soymaymız. İşte, bu daa evde baqqanımız, beslegenimiz ayvanlar içün keçerlidir. Yani, bu ayvanlar, işte, evde beslenilgen ayvanlar ve onı soyğanlarımızda kerekli kibi usulına köre bu mecburiyetimizni yerine ketireyik. Allahu Teala cümlemizge elâl olğan şeylerni qullanmağa, tertemiz, pak olğan şeylerni qullanğan bizlerni qullarından eylesin inşallah. Ayvandır dep keçmemek kerek. Ayvandır, işte aytqanımız kibi, o da bir canlıdır, o Allah'ın bir varlığıdır, mahlüqıdır. Allahu Teala bizge, sahhara lena, o bizge bizim qullanmamız içün onı yaratqandır. Onı da o işni yapqanımızda usulına köre yapayıq, Allahu Teala'nıñ da razılığını qazanayıq, bizler de tertemiz bir aş aşağan olayıq inşallah. Allahu Teala cümlemizden razı olsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.